Themba sindane ulale ngokuthula. Themba sindane lala ngokuthula. Themba sindane lala ngokuthula. Ulale ngokuthula sichiye singakalindeli. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula sichiye singakalindeli. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula sichiye sirarekile. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula sichiye sirarekile. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula elukulala kwakho kusilimazile. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula elukulala kwakho kusilimazile. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula silala Themba laluphumule. Ulale ngokuthula silala Nzondo laluphumule. Ulale ngokuthula silala kutanike laluphumule. Ulale ngokuthula sizolikhumbula iphimbo lakho laluphumule. Ulale ngokuthula sizolikhumbula iphimbo lakho laluphumule. Ulale ngokuthula sichiye sirarekile laluphumule. Ulale ngokuthula sichiye sirarekile laluphumule. Ulale ngokuthula sichiye sisahlanganisa izinto laluphumule. Ulale ngokuthula sichiye sisahlanganisa izinto laluphumule. Ulale ngokuthula lo makatsho ikwekwezi FM kukhanya ba ngezawo lesibili indaba lotshaneni. Imeya kamasipalata weTshwane uSilliers Brink ubikela ababika indaba ngamahlelo kamasipalata ukuziphehlela igezini. Nikakhuluma esiteshini segezi iRooival, uBrink uveze ihlelo lakamasipalata lokuziphehlela igezini. Lokho kulandela ukuphasisa kwamhlaba komkhandlu umbiko uzibandakanya komphakathi umalungana nesihlongozo sokuqhatsha iRooival nePretoria West iminyaka ema-40. Igadango lihlose ukuphungula ekuthembeleni ku-Eskom nokuphungula umthwalo wokuqindelisa igezi. Ulale ngokuthula sindane. Ulale ngokuthula sindane. Themba sindane ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula sindane. Themba sindane lala ngokuthula. Ulale ngokuthula sindane. Themba sindane lala ngokuthula. Ulale ngokuthula sichiye singakalindeli. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula sichiye singakalindeli. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula sichiye sirarekile. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula sichiye sirarekile. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula elukulala kwakho kusilimazile. Ulale ngokuthula. Ulale ngokuthula elukulala kwakho kusilimazile. Ulale ngokuthula